Voici le KEYCHRON K2. Dans cette vidéo, voyons comment le connecter à votre smartphone. Pour commencer, sur le côté de votre clavier, passez en mode connexion Bluetooth et si vous utilisez un smartphone Android, réglez-le sur Android. Si vous utilisez un smartphone iOS, passez-le sur iOS à l'aide de ce commutateur. Ensuite, entrez en mode d'appairage Bluetooth en utilisant la touche FN et 1, 2 ou 3. Une fois le mode Bluetooth activé, allez dans les paramètres Bluetooth de votre smartphone et sélectionnez KEYCHRON K2. Si vous trouvez la vidéo utile, merci de laisser un like, un commentaire et de vous abonner.